Dwi wedi dewis ddylunio thechnoleg oherwydd ti'n hefo mwy o rhyddid i gwneud rhywbeth ti eisio. Ti'n gwneud y gwaith mwy fanwl, yym, ma' 'na mwy ymchwil i pethau ti eisio gwneud ac ma' 'na jyst yym, mae o jyst yn fwy hwylus. Hefyd, pan ti'n dewis ddylunio thechnoleg yn chweched, ti gorfod aros am 5 o'r gloch yn y prynhawn oherwydd oedd 'na ti'n gwneud o jyst fwy hands-on. Hefyd, yym, yn ddylunio thechnoleg ti'n hefo siawns i fynd ar teithiau i llefydd fel Berlin i jyst gael fwy o manylder am beth sy'n digwydd yn ddylunio thechnoleg yn dydd i dydd. Dwi'n gobeithio mae hyn yn helpu chdi rhywun dewis ddylunio thechnoleg am chweched.